Chusina am·tokongjok, mitamrangde, mitam chusigipa chusi ong·jok. Nokmarangni, rajarangni golpo ka·gipa on·tisa. Ia madamrangko mitakchakmana·re. IBCS madamrangko mitakchakmana nokmarang. Video ka·a nongaba. Iarang knalo IBCS-ni programo Shillongo agana am·tokengaro. Uko anga da·o interview ra·enga. Championrang. IBCS-ni bossrang. Rom songgilmani, iade, ia gital mondoli songgipani bijalo. Krinma 12-ni, Rengsimparani, ia krinma baita agamung. Krinma 6, krinma 4. Ia krinma 1. Nokma, Bundukmalini. Iani gimin nokmara raha gakajok. 6-ni rongching imina 6 ra. Ora missionary. Ei, film tarina dakmone nade, hamaina. Jamani pilpa acha dakdo mandar. Sebo dangka kam hi baba. Dari Ben. Dadengni mande, mi senga. Bisa penting. Jaksugipa jaksutokenga, su·sranggipa su·srangenga.